vuelta a YouTube. Yo soy Emily, por si no me conocen. El día de hoy les voy a mostrar dos slime, uno comestible y el otro no. Si me escuchan así es porque soy un poquito agónica, porque un día en el colegio yo estaba gritando. Bueno, le vamos a primero el no comestible, el que no se come. Es como azulito, verdecito limón, algo así. Y como lo pueden ver, le voy a echar un poquito de agua porque está un poquito seco. Conmigo. No, bueno, chao. Y como pueden ver, se puede estirar bastante. Y el otro, que es comestible, es este. Tiene unas chispitas, pero casi no se ve. Y bueno, amigos, espero que les haya gustado este video. Denle like, no dislike, suscríbanse. Y me pueden seguir en YouTube como Emily Diana Granoso Álvaros. Bye.